Añáráttu hoóde, añáráttu hoóde 5 lak tiañ diya foijjé. ဒီအုပ်ချုပ်ရေးမှူးနှစ်ယောက်ကတဲ့ ဆင်းရဲချမ်းသာ Mui ói, húkara din uwá hoóde, ói cóimu din uwá hoóde, gorib tuangor honó hoóde bas nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor hoiyúm bóli. Mongdur mazé zennúa Mongdur Daily News asé, Mongdur Daily News ottún ekkán hóbor publish goijjé, giyé dé hailla 18 taríkor din. E hóborgán uggúa báiye play gorí diyé, buzái diyé, yián nán onorár muúntu tulí dóriyoum. Kissú kissú farar mazé añára Ruáingga ókkol zaiyóre óiye goi dé híinoré bicí ocánti gorédde héndilla zanaiyé Mongdur Daily News hoóde channel híbar mazé. Tóile híntu ekkán hóbor publish goijjé, yián nán onorár muúntu fúnaiyum. Agottú hoiyúm dé Bangladecór Prime Minister noiya óiye dé Daktor Muhammod Yunus sáfe kissú hotá boyan goijjé añára Ruáinggaré loiyóre. Yó uggúa ki hoitó laiggé dé yián nán onoráre buzái diyum. Statement hísafe ekkán screenshot aññí onorár muúntun tulí dóri. Zennán onorá dhákottún screenshot dekór, yián mazé Daktor Muhammod Yunus sáfe ki hoitó saádde. Añára Ruáingga kúb bicí deri lóti aijja Bangladecór mazé asé, tará modot gorí, yar age lóti modot goijjíl, ehóno gorér, sármottí yó goríbou. Tóile noiya petition uçíyóre híyo uggúa báfito saádde, aññí toratorittú toratori e Bormár hókumot loi hotá hoói, aññí Ruáingga iínoré wabes cántir sáte dibollá kucíc gorír. Héen hoitó saár. Tóile becá bicí cúkuriya gorír, noiya petition uiththé dé híyo uggúare, Daktor Yunus sáforé. Kintu Daktor Yunus sáfor hotá yiánor maiddome aññí onoráre kissú hotá hoiyúm. Bicí cúndor hotá hoiyé, añára Ruáinggaré modot goríbou yó, gorér ó, sóiyi hotá yián gorédde yián. Tóile aró kissú noiya manúic góille dé iínoré yó hétara rakíbou dé héndilla daházar, ar kissú kissú pablikor torfóttu bicí zoode de daházar noiya Ruáingga góledde Bangladecór kemor mazé híinoré luwa nozók héen hoiyóre. Tóile luwa nozailé ehónor mazé zennín Bangladecór kemor mazé noiya góler gona nóoiyo aijjó, nóogóne, UNHCR e endilla gonibólla endilla sistem ókkol gorér. Toi iínoré manúic ki goríbou, mari félaibou dé né? Duniyai yiánor mazé mari to honíkkaré félai nofaré. Kanunor uore. Bekanuni goillé añáre tuñí yó mari félai faribá, héndilla bekanunir mazé mari félai fare dé, kanunor uore mari félai nofaré. Tóile ya itará manúic iín héçe ogoniyo hísafe héddur mazé raikké, iínoré de asé cántir sáte decór mazé uldar deféçabolla kucíc gorér hénkor Daktor Yunus sáfe, becá bicí cúkuriya. Tóile hóbor yiánor hotá eddíkka eri, ehónor mazé aññí kissú hotá hoói yián hóbor yiánor babote. Yala mor báiyain zetará mor video gán soór, onoráre aññí ekkán sual gorídde. Bangladecór Prime Minister ze honíkka ók, ei agor gua ók, ehónor gua ók, militarir hókumot ók, añára Ruáingga manúic iín Bormár mazé deféçabolla hotá hár loi hoibó dé? Bormár hókumot militari jeneral Min Aung Hlaing loi, náki jeneral tar loi, Tun Myat Naing loi, hár loi hoibó dé? Manúic añára Ruáingga iín ki Tun Myat Naingoré gosá dibou dé, náki Min Aung Hlaingoré gosá dibou dé? Yián añár torfóttu onorár hañsé question goijjí dé, mani ekkán sual goijjí dé. Tóile aññí buzí nofarídde, Bangladecór hókumote barbar, barbar yar age lóti hoódde añára Bormár loi hotá hoóir, Ruáinggaré wabes goríbolla. Tóile añárar lidar ókkol, añárar activist ókkole bidecór mazé bisar der, ICJ mazé, ICC mazé, bout zaga ba zaga héndilla bisar der. Bisar tui ki hoó? Añára ham gorí Ruáinggaré wabes lizaibolla. Hoçé lizaibou dé, hone lizaibou dé, hoçé rakíbou dé. E hotágan añár fura Ruáingga zatiye buzí nofaré. Buzí nofarér, buzí nofaribóu. Kiyá? Ehón Arkan hárator mazé híyan thíkana sára óiye dé yíanolla. Ó mor murubbi ókkol, mor Ruáingga zati ókkol. Arkan ehón noó nái militarir, noó sóiyi Mogor noó. Tóile manúic iín haré gosá dibo? Min Aung Hlaing e hoitó saádde Arkanor mazé Ruáingga hoóde no accíl, nái, no tákibo. Accíl hoóde Musolman Bangali, Bangladecór Tennafor elakattún, Sitangor elakattún faraiyé dé, íinoré añára gorba hísabe rakkílam, gorba hísabe rakíyum. Yián hoóil dé yar age Min Aung Hlaing e. Tui Min Aung e ki hoiyé, yiántun ek bosór age, 2023 or mazé. Tui Min Aung e hoiyé dé héndilla. Yar Ruáingga Musolman iín Arkanor mazé yar age lóti accíl dé háñsa, iín gorba hísabe accíl. Añára zodi ke Arkanoré azad goillé 2025 or mazé añára hókumot goríyum. Añárar dohólor mazé óilde Musolman hín tákibo, añárar hotár bútore zendilla age gorba hísabe accíl, ehóno gorba hísabe táki faribó. Kintu hétara zodi ke gorba hísab izzot gorí añára rakíle, gorba hísabe no táki, tará zodi ke mirasdar bondi sailé, añára héttor mazé gom no tákiyum, añára ítararé no rakíyum. Hotá yián hoóilde Tui Min Aung e. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor báiyain, ó bazi ól, añáráre decé bidecóre añára buzái, decé bidecé añáráre rahám goré, kiyá? Hóram moni hoóde híinoré beggúne ador goré, miskin hoóde híinoré beggúne rahám goré. Héndilla hísabe tará ki hoóde mukórottún, añára hoóir, añára gorír, añára tuáñráre wabes goríbolla ham gorír. Yiánor mazé añára bicí cúkuriya gorí, decé bidecé zetará añára Ruáingga zati ínolla báfa sinta gorédde hítararé. Kintu añára zetará Ruáinggar babote hálot ókkol dekír sair, añára no buzídde, e Ruáingga iínoré Bormar mazé wabes gorí insáf gorí di faribó de yián. Insáf hone kiyólla di gorí no faribó de. No no faribó militarílla, no no faribó Mogólla. Manúic iín héçe dibolla zaga nái. Ehón Arkan hondilla ógiyé goi yala Arkanor aiyí. Arkan ehón direct anda báinge fán, golóc báinge fán ógiyé goi. Zendilla niki zura di no faribó de héndilla. Ze manúic fara sári gór sári neeli aigiyói, iín manúic wabes zaibolla rasta yó nái. Ze manúic gór sári óri arekkán farat giyé, yiánor mazé zaga dibolla zaga nái. Ek zagattú ar zagar mazé noiya gorí manúic hodún gilé, héçe Mog bagi zaiyóre ki hoó, tuáñra yar age militarir sáñt dila de tálla tuáñra farattú neeli zagói foijjé de, tuáñrattú juan fuain beggún añára dóri felaiyum engoi, kessú kessú manúic inde dóri loi zai, háñsa feli. Iín hone gorédde? Mog bagi terrorist e gorédde. Tóile yíanottún dui din, tin din age Hañrfara, baade Acíkkafara, héndilla boóut dhoilla, héndilla fara zinní farar mazé maramari nái, safety mikkáma zaga, iínor mazé añárar kessú báiyain, añárar kessú family ókkol ozil gái. Tóile éçe ozi baade hodin táikke baade taráre loiyóre kessú thiañ foicá hamadde héndilla dahá zar asé, kintu thiañ foicá hamar zettór mazé, kintu kessú báiyainde Mondu Daily Voice, Daily News zenno channel asé, media híbar mazé zaiyóre zanaiyé, kintu ókkada giyói de háilla hóbor publish goijjé. Te uggúa báiye hotá yíanoré bicí cúndor gorí buzái diyé, yían añár nize hoónottú aró báibar abas onoré aññí fúnai. Tóile onorá e báibar abassán fúni só, e Mondu Daily News ottún ki hoiyé de yían onorá buzí faribá. E hone hone thiañ keén keén gorí hádde yían onorá zani faribá, onorá ekkena gorí fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur Acíkkafara, Bucúfara, Boillafara, héçe de asé ehón Ruáingga ókkol oinno zagattún aiyé, aiyóre héçe hozir goi, héçe zaga safety asé buliyóre. E fara hínor óccoyumi ókkole de asé, ziín battú zaiyóre héçe hozir goi, ítararé gola haçe diriya. Dóka de ókkolóre, refugee ókkolóre, báci fori aiyé de ítararé, amottú gola haçe buliyóre, zetará foóñiccé goi héçe, ítarattú thiañ loiyé de maincé. E Mondu Daily News mediaré zanaiyé, toi híntu hóbor yián leikké. Toi héçe aró óccoyumi ókkol de asé, eçé Ponza, La Poza, Keyo Ausu, Accá, hoiyé buli hoiyé, ere tinnán fara hoiyé, ere cófara, boiccófara, boilla fara híin eriya. Óccoimu Hacim, ere farar húkkota Hacim. Ar uggwá de asé, lappa gibá de asé, Hacim hoó de ibá de asé, accá hoiyé buli hoiyé, accá hoiyé, boilla fara óibo, noóile honekkán fara óibo de eriya. Toi ar motto de asé Lappa Bazar, Húkkata, Soiyed Alom. Ítara de asé, sibbi condo kade, piduri mitiya de pi, gombum, pesamu, filo da. Hér húkkata ehón hoiyóm de híine de asé, laraittún aiyé daye aiccé de, Ruáingga ókkolor uttu de asé, gombum piyar de hoiyé de asé, házana tule de eriya, ítarattú de asé, thiañ lo de eriya. Popo din din lo sani da subiro ni na zuri ga bin joi. Fuisa hawale híin de asé, sok dahá, popo din din gori ar le riyan ja gori lo de eriya. Honikka no dehe wan sodori mikka gori lo de eriya, popo din din de asé. Sodori de asé, házana ókkol lor, tenero mare kui in kui yo ama ate andiya chung niyalu. Añára hoó de añárar gór farar mazé de asé añárar zanor hótara óiye de tolla, di yo a ye ma, kita ya yi sui pong kulun lara. Añára hoó de fara inor mazé, añárar farar mazé de asé honekkán zanor ore de asé, giyana de asé tolla, safety na de tolla, te fara inor mazé hoó de añára aiyére de asé, temporary aiyére, táki gadi, yayi, temporary, piyon cui, bodoli aiccé de kulun lara, ere bodoli aiccé de diyo mare lunjung, de subi, fara iyan, inor mazé hoó de, hefazot tákkum buli are, miude gani sung, sung suabi, tatfala yara, hoó de, tohonottú de asé, añára beci, giya gori are, duk gori are de asé, añára, aiccé de, lain ke ite sok, rastar mazé asé, dhoka, bondon chunge, rastar mazé hoó de añára bóut dhilla, hótara ókkol de asé, añárattú de asé, fes ói añára de asé, endilla mukabela óiye, lain dui, lain dui ba, lain na kain dui bole, dui, siu, ni zugare piya kande, hoó de rastar mazé hoó de héçe, atiyar fadi asé de, ítara mundu tohonottú era sikka boicco ar farar mazé aibár mazé, e rastar mazé atiyar fadi asé de héçe, híinore atiyar fadi honna buli no hoó ke, atiyar fadi ítarare hoó de añárattún fuisa hori diya foijje. Ei piya, asa piya hoó de añárattú hána nai, gúm nai. Tenero go dhoka yon ni duri ba, añára hoó de añárattú hána nai ba, giya nai, ki buli hoile gúm nai. Añára hodún de asé refugee, dukkor hostor manúic, diluri ate se dhoka piya. Añára dhoka de ókkolore, añára refugee ókkolore amotto hoó de, ei farar húkkota ine de asé, ar motto hoó de duk der, biluma kanzalo miyabu. Añárare endilla hoó duk de, de iyan hoó de añára hono din añára badac gori no farir. Seno mitazu ar nga tin pila yar, añár family to de, añár to de, 5 lak tiya diya foijje. Di ocho yumu ne yo gar, sinye chanda. Muyoi, hukra din wai hoó de, ocho yumu din wai hoó de, gorib tuangor hono hoó de bas nai. Gorib tuangor hono kettu bas nai. Ji, ji, mor bái, onora fúni faijjo hotá beci. Toi endilla hálot, añára Ruáingar uore endilla hálot. Ziyót za, híyot mazé héndilla, mani híinoré besi kini háito saá de beggúne. Acá gorí de onora hotá yián buzí faijjo. Añára Ruáingare loiyóre, añára Ruáingaye hondilla toóñca gorédde ya onora báfi soóna. Añárattún héndilla larái óiye de zagattú dáiyoré aiyóre kissú kissú farar mazé cánti héen goiyóre añárar báiyain kissú ouzedde híinoré onora taráttu faida uthor. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onora hoóñtte buzíba de, hoóñtte onorar dilor mazé muhábbot, nizor koumor ador, bammar ador, bái boinandor ador, onorar dilor mazé hoóñtte aibó de. Allattú hókkol somoi dua gorí, Allah añár Ruáinga zatire sóiyi buzíbolla toufik douk. Ador muhábbot dilor mazé bec gorí douk. Añárattú ekzonolla ekzonottú endilla ador muhábbot zari goi. Buzí no farir keén óibo de. Duniya yiánor mazé añára hondilla ocántir mazé onora dekór. Añárar kissú kissú femili ókkol, Héndilla dáiyori beggún bilor mazé giyói de yar ager agor bídiyor mazé aññí onoráre bicí deháilam, bicí hoóilam. Tóile etará de asé manúic híntu kissú Bangladecór hékule faraibólla bicí kucícor mazé asé, kissú kissú faraiyó. Tóile ítara Mog bagir torfóttu de asé híntu manúic híinottún kissú kissú thiañ loi, 2 lak, 3 lak, endilla endilla thiañ loi, tará garí loi loire dhairek Boli Bazaror uore Antala Bottola hoóde híkka zar barái degói. Kiyólla? Bangladecór hékule zaibóilla. Tóile kissú kissú báiyainde añára buzídde, yián ekkán Moge modot gorédde. Moge iín hol buwái de, ó mor Ruáingga zati ókkol, ekzonottú 5 lak, 4 lak, 3 lak héndilla thiañ loi, zettór mazé e hál baiyóri, e Rohingya dong bái, e Abujja fara bái, Faramfuro bái híntu faraile, zettór morer. Ar Bangladecór mazé no gosér, suru gorí zai fare de uá, háñçalla ni, uçe tombúror híkka bará degói. Ya tuáñra zengóri ba goró goi, garíttú lamai muror hañsat mikká mar félai di, etará aizagói zontu 4-5 lak dóri thiañ lor. Yián ekkán. E añár Ruáingga zati iínoré hondilla besára gorí félaiye soó onorá. Górottu niyala di, gór gunór mazé Hindu borgó moóniyan kola aijjé. Ze fara háli ói giyé goi, hé farar mazé ulda abar zaibolla rasta héndilla no raké, nái, no raké. Hone? Moge. Tóile añárattú héndilla mojburor thaimor mazé añárar kessú Ruáingga bái boináin héndilla onorár farar mazé aiyér de híyanor mazé tók de onorá hána fina huwar sot di kessú modot goríba. Onorá ki gorór híyanor mazé? Óde óde thiañ lor. Baade yó oinno dhoilla elzam ókkol lagor, héndilla hóbor añárar héçe foóñse. Tobo hotá yiánoré zahér gorí nohoitó mone hoó, ekkána ekkána gorí hoóiya forer añár nizor koume buzí fare fán. Étararé thiañ loite dómki hondilla dede? Añára hoói diyum Mogoré, tuáñra mani fólana tonzim goró, military mazé sáñt diyó, héen hoiyúm zodi ki añára thiañ 5 lak thiañ, 3 lak thiañ, 2 lak thiañ nodilé. Héen hoi dong laga, dong lagale ki gor, thiañ asé de ítara thiañ der, nai de hítara raitta suru gorí gúmot uçí óbaiyan dagoi. Mari félaibo de Mog bagir átor mazé ehón giyé héen goilé mora. Hóbor edda no táke. Noóile ARSA goijjé héen goilé mari féle, ARSA goijjé héen goilé mari féle, military mazé join héen goilé mari féle. Yar muthé híin tuadde Moge. Tonzim tuadde. Átiya doijjé de manúic tuar hoi hoi, ende coloncár manúic asé de, añár dóilla onor dóilla manúic asé de, iínor edda dóri dóri gola féler. Moge lizar háñsa féler. Lizate ki hoó, cék goríbolla lizar héen hoó. Añára cék gorí gorí zodi ke noóile híte endilla honó tonzim goijjé de noóile, military mazé goijjé de noóile, añára ítararé eri de félaiyum. Héen hoi gorí tará liza. Liza de híin aiyé diyó nái, hóbor nái, hoçé de hoi no fare. Ar din zeli giyé tattú fusár goillé hoóidde no fare híin. Tóile mor báiyain, Arkanor bútore añár maa boináin baf báiyain zetará asó, ó mor bazi ókkol, onorá ekzone ekzon rahám goijjó, ekzone ekzon doiya goijjó. Añárattún e zenin juan fuain ókkol dóri dóri Moge háñsa féler, ó mor juan báiyain ókkol, onorá sóiyi gán goró na ham. Onoráre fottí din ekkán hotá hoóir. Onoráre Moge óliyo noóliyo mari féler. Onorá sóiyi tonzim añára zennó asé Arakan Rohingya Salvation Army, etarár fisale dóro. Etarár héçe goró. Dhak der, dhahar dabot der. Tuáñra rasta híba tákite rasta híba dóro goi. Aññí dekír añára kessú hóbor fair. Alhamdulillah, Bangladecóttu héndilla cót cót añár juan ókkol rasta híbar logodi hán dahá zar. Hon kemottu hon zagattú iín hon onorár montú fuá no forer. Allah zetará sóiyi dilor sáñte gólibolla erada goijjé, Allah ítararé kobul gorouk. Héen hoiyóre añára dua gorí. Mogor Bangladecór kemor mazé ze báiyain zaibolla entazar nalor, hétarar nam geram hóbor fúnile oddón taráre fúrai félaibo. Hone fúraibo de yián onorá zano. Ehón mazé tarár bolbola héçe Bangladecór kemor mazé no tákileyó, tará tabbe gorédde ódode. Hókumotoré ite háñtiyar doijjé de manúic, héen hoi zai lagai dedde. Ehón yar nize baze kessú gorí no farer. Ehón nize baze tará yó háñtiyar loire agor dóil, tara wambe nili no farer. Age de tará háñtiyar loire, hókumotor fúañti berai faijjé kemor mazé, ehón no farer. Ehón tará yó de háñtiyar sára lagai di farer de muthé. Folanaye folana tonzim goré, folanattú átiyar asé héen hoi, zair góror mazé zai dahái dibou. Ó mor Ruáingga zati ókkol, Allah añáre uddá onorá beggúnoré sóigán buzíyoré, háram halal siníyoré duniyaittú zaibólla toufik douk. Añáre uddá onorá beggúne añára sói tonzim Ruáinggalla, sói Arkanolla, sói Islam basaibólla ham gorédde íbaré añára support goijjúm. Híba ki? Arkan Rohingya Salvation Army. Onorá dekó, thaime thaime nile nile aiyóre fura koumoré dawot de, añárar amir Ataullah sáfe. En óile añárattú yó uggwar fisali hámaka táka foribó, añárattú yó uggware hámaka modot gora foribó, noóile añára Arkan no faiyúm. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár video eddúr mazé fura dilam. Video sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.